Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aró yiántu aijja mon mazé cánti no lagedde, ocánti lagedde, ene ekkán kúcir thaim zargói de. Kissú bála no lagedde zenna adoror, añárar boinor zamai zenna Mahamud Solim asé, Mahamud Solimor torfóttu. Toi Mahamud Solimottu aijja zolodde furedde nizor hála aindólla buli one. Zenna añárar adoror bor boin zenna Nur Kolima asé, Nur Kolimar zamai zenna Mahamud Solim asé, añárar boinor zamai eri añárar dulabái. Góror mazé guru ainné, mela cóba bekkúnore gorí one, hábaiye dabaiye. Te kissú hála ain dekér ar kissú no dekér. Te aijja uggúa hála óiye de Mahamud Rofik, ar uggúa hála óiye de Mahamud Amin, ar uggúa óiye de Soyed Amin, ar uggúa hálar nam óiye de Abdul Amin, ar óiye de India ziyolor mazé. Te ar uggúa hála óiye de Mahamud Faruk, ar uggúa háli zamai zenna Azizullah. Yá uggúa óiye de añárar boinor zamai óiye de, cóñço boinor zamai. Zenna Azizullah. Mane Solim loi na, yá golore hózonot deri. Mane gura hózonot de bor hózon eriya. Solim óiye de bor hózon. Azizullah óiye de cóñço hózon. Te aijja bekkúnore dekí one kúci laiggé. Kissú kissú hála ain no deké kúci no lager. Fura duniyai fúna bangori yiántu. Aijja zeén hála ain táito buli one. Añáttu maincór muhtáj gorí guru zor gorá no foitto. Hála ain dóri one borot gorí zor gorá re, zare ziyán gorá fore yián gorí di félaitam hoiyóre, aijja fura duniyai bordac gorí no fare bangori one, guzuri guzuri hándi hándi one, yián de ki hoó sóna. Gom no lager, gom no lager, ai Solim báiyor mon. Ekzone ek bilote, gom no lager añár monote. Bekkúnore añí sóge no dekílam. Ó bus monore, añí Solime kene buzaitam. Ó bus monore, añí Solime kene buzaitam. Hála, hála ain zodi aijja bekkún hañsé tákito, hon kisíma kúci lagito. Hála ainun zodi aijja bekkún hañsé táito, hon kisíma Solimottún gom laito. Solim báiye ki goilló, goru zor goráilo. Añárar boin zamai ki goilló, goru zehón zorailo. Sugor faní sári di félailo. Adoror hála aindor mon no tuçí tattún zar sugor faní. Aró hoódde, Mahamud Amin, Mahamud Rofik, Soyod Amin, Abdul Amin, Faruk, ér bútore boinor háli zamai, zenna Azizullah, ítara bekkúnor muúntu hoódde añára hañdi hañdi solim, hé. Ó bekkúnore dekílam, duizonore no deilam. Ekzon hañder Indiyar ziyol hána. Ó bekkúnore dekílam, duizonore no deilam. Ekzon hañder Indiyar ziyol hána. Ekzon hañder ziyolot, ar ekzon bacon sorot. Ekzon hañder ziyolot, ar ekzon bacon sorot. Solimottún gom no lager mon nanot. Solimottún gom no lager mon nanot. Cánti no lar boinor zamai Solim bái tuáñr monot. Cánti no lager Mahamud Solim bái tuáñr monot. Aró hoódde hañdi hañdi hoódde. Bekkún hañsé lot faitam, hoto kúci gorítam. Añí Solibor holiza kúli hábaitam. Ó buzó? Ó bekkún hañsé lot faitam, hoto kúci gorítam. Añí Solimor holiza kúli ditam. Mamu Rofik Abdul Amin tara duizon hañsé nai. Mamu Rofik Abdul Amin tara duizon hañsé nai. Añí Solimor monot hono cánti nai. Kiyólla kene siyóre boinni aijja tuáñrare fai. Hañte hañte mori zaiyum boi ziba Solim bái. Ziba asé adoror boinor zamai mamu Solim bái. Ibar moto boinor zamai ar tunar kiyó nai. Ciro zibon mamu Solim tollai dua goijjí.